Shalom. Notre thème est Dieu saint. Je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé, et les pans, rien que le pan de sa robe, remplissait le temple. Des séraphins se tenaient au-dessus de lui. Ils avaient chacun 6 ailes, 2 dont ils se couvraient la face, 2 dont ils se couvraient le pied, et 2 dont ils se servaient pour voler. Ils criaient l'un à l'autre. Eux disaient, Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Ce sont là les paroles accompagnées des chants prononcés par des créatures qui se tiennent devant les trônes des dieux. Quatre êtres vivants qui ont chacun 6 ailes et qui sont remplis d'yeux tout autour et au-dedans. Ils ne cessent de dire jour et nuit, Saint, Saint, Saint est le Seigneur et Dieu, le Tout-Puissant, qui était, qui est et qui vient. Les séraphins purs et saints se protègent avec leurs 2 ailes de la lumière provenant de ton trône, et 2 autres ailes pour se couvrir les pieds, et ces 2 ailes ont comme attribution de protéger les anges qui les suivent de la lumière qu'eux-mêmes dégagent. Si les séraphins démontrent une telle révérence en ta présence, à combien plus forte raison devrais-je, moi, créature souillée et pécheresse, m'approcher de toi et me tenir devant ta face? Les séraphins, qui sont des créatures ailées et qui sont autour de ton trône, proches de toi, se couvrent autant que possible, reconnaissant ainsi leur indignité devant celui qui est saint. Les anges qui sont en ta présence se couvrent la face et les pieds de leurs 6 ailes quand ils crient Saint, Saint, Saint est l'Éternel, le Maître de l'univers. Ils expriment clairement de la révérence et une grande crainte due par ta présence imminente. Cette révérence qu'ont les êtres célestes envers toi, ô Père très saint, me rappelle comment je me précipite dans ta présence sans réfléchir et de manière irrespectueuse, comme je le fais souvent, parce que je ne suis pas encore arrivé à comprendre la profondeur de ta sainteté. Les êtres vivants rendent gloire, honneur et action de grâce à toi qui es assis sur le trône, à toi qui vis au siècle des siècles, et en même temps les 24 vieillards se prosternent devant toi, devant ton trône glorieux et saint. Ils t'adorent et ils jettent leur couronne devant le trône en disant « Tu es digne, notre Seigneur et notre Dieu, de recevoir la gloire, l'honneur et la puissance. » Car tu as créé toutes les choses et par ta volonté qu'elles existent et qu'elles ont été créées. Oui, c'est par ta volonté. La gloire
l'honneur et la révérence te sont rendus d'une manière continuelle devant ton trône. Quand les êtres célestes crient « Saint, Saint, Saint », ils expriment avec force et passion la vérité de ta sainteté. Une sainteté suprême, la caractéristique essentielle qui exprime ta splendeur et ta majesté. Les 4 êtres vivants et les 24 vieillards se prosternent devant l'agneau, tenant chacun une harpe et des coupes d'or remplies de parfums, qui sont les prières des saints, l'adoration des saints, le parfum de bonne odeur. Cette fumée de parfum monte ensemble avec les prières des saints de la main de l'ange qui est devant toi. Dieu saint! Toute sainteté vient de toi. Toute sainteté procède de toi qui en est la source. Il n'y a qu'une sainteté, celle qui vient de toi. Tous les saints sont tes saints et sont les frères de ton Fils, Jésus-Christ. Malgré ta sainteté, rien ne t'empêche pour autant d'être proche de ta création. Dieu saint, tu t'approches de ta création dans ton acte de condescendance, de bienveillance divine dans lequel tu exprimes ta tendresse et ton amour vis-à-vis de ta créature. Père, la sainteté est une attribution uniquement réservée à toi, car on ne peut la trouver chez aucun homme. L'homme est créé à ton image, a certes des attributions que tu lui as données, mais à un niveau limité. Il manifeste l'amour, la pitié, la fidélité, la patience, la charité, l'indulgence et d'autres qualités. Mais d'autres attributs comme l'omniprésence, l'omniscience, l'omnipotence et la sainteté ne seront jamais donnés en partage avec tes créatures. Ta sainteté est ce qui te distingue de tout le reste de la création. Tu es le Dieu exempté de péché, le Dieu parfait. Dieu tout autre, mis à part, unique à ton genre, nul n'est comparable à toi. Tu es en dehors de la création, les créatures qui dirigent tout, qui soutient tout et contrôle toutes les choses dans tout l'univers. Tu communiques avec tes créatures dans une relation généreuse qui déborde et qui reflète ta lumière. Et c'est par ta lumière qui est ta sainteté que nous voyons la lumière. Ta sainteté exprime ton absolue majesté qui te sépare de toute créature. Ta dignité est souveraine. Ta perfection est inaltérable. Tu es absolument distinct de tout ce que tu as créé. Dieu sans souillure qu'on ne peut corrompre, qui n'a aucune faute, qui ne commet aucun crime. Dieu sans tache, séparé de tout vice, de tout mal, de tout péché. Dieu riche en honneur, en gloire et en dignité. Ta sainteté incarne le mystère de ta splendeur, de ton éclat, de ta beauté, de ton rayonnement. Ta splendeur fait que nous te contemplons avec émerveillement alors que nous commençons à peine à comprendre ne serait-ce qu'une infime partie de ta majesté. L'être humain, laissé à moi-même, je ne peux produire aucune réelle sainteté. Non, la sainteté d'un être humain ne peut être une réalité que lorsqu'elle est reçue au sein d'une alliance, dans une authentique union et une communion avec toi, le Créateur saint. Mes lèvres sont sales
personne ne peut chanter les moindres chants de louange d'une manière naturelle devant ta splendeur. Je réalise la gravité de mon péché, mais aussi l'immensité de ta grâce. Aucune personne consciente de son péché ne peut se vanter devant toi, car il ressent son indignité face à ta sainteté. L'homme est souvent en conflit entre ta justice et son injustice. Oui, nous sommes injustes et cette tension de savoir que nous sommes injustes engendre en nous la peur, l'hostilité à ton endroit, parce que la personne injuste ne désire pas être à ta compagnie juste saint. Nous devenons donc des fugitifs, des personnes qui fuient ta présence. Une présence dont la gloire peut nous aveugler et dont la justice peut nous condamner. Seule la personne justifiée peut se sentir à l'aise en ta présence, Dieu saint, car il est écrit, tu seras pour l'Éternel un peuple saint et que tu marcheras dans ses voies. Heureux c'est lui que tu choisis et que tu admets en ta présence pour qu'il habite dans tes parvis. Nous nous rassasierons du bonheur de ta maison, de la sainteté de ton temple. Le malin n'a pas besoin de faire de nous des athées pour gagner. Il a juste besoin d'ôter cette idée de ta sainteté en nous, dans nos cœurs et dans nos consciences. Et c'est ce qui fait que le monde actuel trébuche, devient malade. L'Église est malade et corrompue par des êtres qui se sont éloignés de ta sainteté et qui se sont livrés à des actes abominables dont eux-mêmes ont la honte de publier ce qu'ils font dans le secret. Malgré qu'il y a des gens dans notre monde qui traînent ton nom dans la boue, mais tu restes saint. Ils se servent de ton nom comme d'un juron ou d'un blasphème, d'un prétexte à l'obscénité. Chaque jour, des millions de personnes emploient ton nom en vain pour blasphémer ou se moquer. Ils ne cessent de te tenter et de provoquer le saint que tu es. La façon dont ils ont eu comme habitude de concevoir ton nom témoigne manifestement de leur peu d'égard pour toi. Aucun honneur, aucune révérence, aucune admiration. Qui as-tu insulté et outragé? Contre qui as-tu élevé la voix? Même ceux qui prétendent t'aimer n'éprouvent aucun scrupule à t'ignorer ou à réinterpréter ta parole pour la faire concorder avec leurs propres désirs. Mais ta parole nous rappelle que tu es le Dieu saint et le Seigneur de toute la terre. Tu portes tes yeux en haut sur le saint, sur la race élue, sur ton sacerdoce, sur ta nation sainte, sur ton peuple que tu as acquis, afin que nous annoncions tes vertus. Toi qui nous as appelés des ténèbres à ton admirable lumière, à ta sainteté. Nous devons trembler devant toi. Quand la terre comprendra ta toute puissance, elle chancelera, car ton nom éternel est grand et redoutable. On ne peut te traiter à la légère. Et ton royaume ne viendra jamais là où l'on ne considère pas ton nom comme saint. Tu es le Dieu qui sanctifie. Les saints qui sont dans le pays te craignent et les hommes pieux sont l'objet de toute ton affection. L'Éternel règne, le peuple tremble. Tu sièges entre les chérubins et la terre chancelle. Tout ce que tu touches est sanctifié. Tu nous touches d'une conviction de péché. Puis tu fais de nous des saints, des saints. Tu nous justifies et nous devenons justes.
juste à l'égard de notre position devant toi. En plus de cette justification, tu nous sanctifies progressivement tout au long de notre pèlerinage, de notre marche avec toi, et tu nous encourages à poursuivre cet état de sainteté dans notre vie pratique, dans notre vie de tous les jours. Puisque celui qui nous a appelés est saint, nous aussi, nous sommes saints dans toute notre conduite, car tu as dit, soyez saints, car moi, votre Dieu, je suis saint. Ta sainteté m'encourage chaque fois à me repentir. Et tu accomplis des délivrances spectaculaires dans ma vie. Des dépendances sont brisées, des amertumes sont ôtées, des démons sont expulsés. Mais confiant en toi, j'apprends à compter sur ta parole, à ôter des mauvaises habitudes, à renouveler mes pensées par la vérité de ta parole, à adopter une nouvelle façon de vivre. Moi, ton saint, j'attribue la grandeur de ta sainteté dans tous les domaines de ma vie et dans tous les aspects. Tout doit se faire selon ton plan et dans ta sainteté, car il est impossible de t'échapper. Tu pénètres chaque sphère de ma vie, tu le fais dans ta majestueuse sainteté, et rien ne manque à ceux qui te craignent. Sans ta sainteté, il n'y a pas l'adoration, ni croissance spirituelle, ni véritable obéissance. Ta sainteté définit mon objectif en tant que ton enfant. Tu m'as dit, tu seras saint, car moi, ton Dieu, je suis saint. Et moi, par ta grande miséricorde, je vais à ta maison, je me prosterne avec crainte dans ton saint temple où tu as ta demeure. Éternel, tu as ton trône dans les cieux et tes yeux regardent, tes paupières sondent le Fils de l'homme. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Elle me guide et me sauve. Je t'adore, je t'exalte et je me prosterne devant ton marchepied. Tu es saint et ta demeure est sainte. Tu aimes ton peuple. Tous tes saints sont dans ta main. Ils se tiennent à tes pieds. Ils ont reçu tes paroles, car le commencement de la sagesse, c'est la crainte de l'Éternel, et la science des saints, c'est l'intelligence. Envoie ta lumière et ta fidélité, qu'elle me guide, qu'elle me conduise à ta montagne sainte et à tes demeures. Tu règnes sur les nations, tu as pour siège ton saint temple, ton saint trône. Père des orphelins, défenseur des veuves, c'est toi l'Éternel dans ta demeure sainte. Je te chanterai un cantique nouveau, je te loue et te louerai encore et encore au son du luth, de la guitare, du piano. Je chanterai ta fidélité, mon Dieu. Je te célébrerai au son de synthé, des tambourins, de la batterie, du violon, de la flûte, du saxon, accompagné des acclamations, des danses et des cris de joie, Saint d'Israël, car tu fais des prodiges. Ta droite et ton bras te sont venus en aide. Dieu terrible et saint, le ciel célèbre tes merveilles et ta fidélité dans l'ensemble des saints. Tu es redoutable pour tous ceux qui t'entourent. Tu es mon bouclier, Dieu saint, tu es mon roi. Les témoignages, tes témoignages sont entièrement véritables. Ta sainteté convient à ta maison, ô Éternel. Tes saints recevront le royaume et ils les posséderont pour toujours, d'éternité en éternité. On les appellera peuple saint, racheté de l'Éternel, mon Rédempteur. Et c'est lui qui s'appelle l'Éternel des armées, c'est le Saint d'Israël. Tu m'instruis pour mon bien, tu me conduis dans la voie que je dois suivre.
Éternel, tu déploies les bras de ta sainteté aux yeux de toutes les nations, et toutes les extrémités de la terre verront ton salut. Tu habites dans le lieu élevé et dans la sainteté, mais tu es avec l'homme contrit et humilié, afin de ranimer les esprits humiliés, afin de ranimer les cœurs contrits. Tu manifestes ta grandeur et ta sainteté. Tu me fais connaître aux yeux de la multitude des nations, et ils sauront que tu es le Dieu saint, l'Éternel. Quand mon âme était abattue au-dedans de moi, je me suis souvenu de toi, et mon adoration est parvenue jusqu'à toi, jusque dans ton saint temple. Le saint, le véritable, c'est lui qui a la clé de David, c'est lui qui ouvre et personne ne fermera, c'est lui qui ferme et personne n'ouvrira. Je suis ton temple, et si je l'ai détruit, tu me détruiras. Car ton temple est saint, et c'est ce que je suis. Tu viens à mon aide pour que je sache posséder mon corps dans la sainteté et l'honnêteté. Qui est comme toi parmi les dieux, ô Éternel? Qui est comme toi, magnifique en sainteté, digne de louange, opérant des prodiges? L'homme peut-il lutter contre toi? Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui se lèvera jusqu'à son lieu saint? Dieu saint, à qui pourront-on te comparer pour que tu lui ressembles? Mais qui peut te questionner sur l'avenir, te donner des ordres sur tes enfants et sur l'œuvre de tes mains? Qui ne te craindrait, Seigneur, et ne glorifierait ton nom? Car seul tu es saint. Et toutes les nations viendront et se prosterneront devant toi, parce que tes jugements ont été manifestés. Nul n'est saint comme l'Éternel. Il n'y a point d'autre Dieu que toi. Il n'y a point de rocher comme notre Dieu. Seigneur éternel, tu l'agirais par ta sainteté. Voici, les jours viendront pour vous où on vous enlèvera avec des crochets, et votre postérité avec des hameçons. Malheur à la nation pécheresse, au peuple chargé d'iniquité, à la nation des méchants enfants corrompus. Vous avez abandonné l'Éternel, vous avez méprisé le Saint des Saints. Le pays est dévasté, les villes sont consumées par les feux. Des étrangers dévorent vos campagnes sous vos yeux. Ils ravagent et détruisent comme des barbares. C'est pourquoi, comme une langue de feu dévore les chaumes et comme la flamme consume l'herbe sèche, ainsi leur racine sera comme de la pourriture et leur fleur se dissipera comme de la poussière, car ils ont dédaigné la loi de l'Éternel des armées. Ils ont méprisé la parole du Dieu saint et redoutable. Que celui qui est injuste soit encore injuste, que celui qui est souillé s'essuie encore, et que le juste pratique encore la justice, et que celui qui est saint se sanctifie encore. Qu'on célèbre ton nom grand et redoutable, tu es saint. Exaltons l'Éternel notre Dieu et prosternons-nous devant son marchepied. Il est saint. Glorifions-nous de son saint nom. Que le cœur de ceux qui te cherchent se réjouisse. Célébrons l'Éternel, nous qui l'aimons. Célébrons par nos louanges sa sainteté, car notre cœur met en lui sa joie. Que le cœur de ceux qui te cherchent se réjouisse. Et nous avons confiance, Seigneur, en ton saint nom. Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Chantez, car l'Éternel est dans son saint temple, et que toute la terre fasse silence devant lui. Car il s'est réveillé de sa demeure sainte. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Juste, réjouissons-nous en l'Éternel, et célébrons par nos louanges sa sainteté. Oui, que tu es saint, notre Dieu, et ton nom est saint. Moi,
Je suis conscient de ta sainteté. Alléluia. Nous bénissons ton Saint-Nom. Gloire à Dieu.